tili kumbuyo kwanu ndipo ngatafuna kumanga inu amanga tonse ngatafuna amange Profesa Arthur Peter Mutharika amanga Malawi wina aliyense. Interview imene ya Anamalomba muli nkhani zikulu komabe tenti kale tuonere kuti kodi pamene baba zikuti bwanje kumene kuku Anamalomba. No, thank you very much. Thank you very much once again, and thanks for the awesome introduction. Thank you. Ntathokoza kwambiri. Koma choyambirira ife sinangokubweresani pano kuti tiyankhulane ngati Arthur ndi Honorable Shadrack Namalomba, tili ndi zambiri zoti tikambirane. Koma choyambirira kwambiri ndifunse, as Democratic Progressive Party, inuyo ngati Publicity Secretary, where are we coming from? Tikuchokera kuti ngati chipani cha DPP? Zikoma kwambiri. Mukundifunsa funso labwino kwambiri. Mukuti tikuchokera kuti ngati chipani cha Democratic Progressive Party. Ndikukhulupiranso kuti ino pamene ndidziyankha funso limeneli ndikhalanso ndikuyankha funso lina lakuti kodi chipani cha Democratic Progressive Party chikupita kuti. Chifukwa funso loyamba kuyankha ndi limeneli lakuti tikupita kuti. Chifukwa ife tikukhulupirira kuti Amalawi avutika kwambiri. Zona. Amalawi tikunena pano akufa ndi njala. Amalawi tikukamba pano kusowa ndalama. Makamaka anyamata amene akungoyenda mtauni kusowa zochita, kusowa ndalama, kusowa zintchito. Amene kumasukulu kumabwezedwa kusowa masukulu fees. Kuchipatala kumene azimayi akapita mankhwala kulibe. Katundu amene akalowa zimene zizo mavuto amene akukumana nawo. Ndiye tikamati ino tikupita kuti, tikuchokera kuti tikupita kuti. Timafuna tifotokoze kuti ife tikupita ku 2025 16 September. Ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Tikufuna kukatumikira Amalawi. Tikuchokera kuti. Kumene tikuchokera kovuta. Nyengo yovuta, komanso nyengo yabwino. Ndinene kuti nyengo yovuta chifukwa chani. Tapezeka pano, tapezeka ku opposition. Chifukwa chakuti pa 2020 padali chisankho chakabwereza chimene sichidaende bwino. Timakhulupirira kuti sichidaende bwino. Chifukwa panalibe chifukwa chopangira chisankho china. Mundifunsanso kuti chifukwa chani mukutero. Ndiye ndikuyankhani kuti chisankho chimene chanangopanga kubwereza kwa president yekha. Nanga ma MP bwanji sanabwereza. Nanga makhansala sanabwereza. Woyendesa chipaniyo anali anthu ake omwe wa America. Ndiye chimene kuti chisankho chimene sichinaende bwino. Ndiye tachoka kumene kuchitabwera ku opposition. Ndiye kuna lino kuyendano mu nyengo yowawa. Minga zili menemo. Menemo muli izigombolera menemo. Mpaka na kudzafika no kumene tikufika pano. Pamene tikufika pano tikutibo nkhasa. Inde zowawa sizinateredwa. Koma zowawa zina ndi zina tinathana nazo. Tapita ku convention kumene kuja president athu anasankhidwanso kuti akhale president wa chipani chathu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso kuti akatumikire Amalawi. Wonse amene amasokoneza ena adatuluka mchipani komanso tabwera tonse pamodzi. Ena amafuna mau president, amafuna maudindo osiyana-siyana, tagwirizana tikugwira ntchito limodzi ndi cholinga chimodzi. Mmene ndafotokozera paja kuyambira kuja kuti cholinga chathu tikupita ku 2025 kuti tikatumikirenso Amalawi. Ndiye mwakamba mfundo yabwino kwambiri. Mwanena kuti we lost government. Now new leaders after kupita ku convention. What crop of new leaders have we incorporated into the party structure panopa? Chisogolo chomwe tikuyendachi atsogoleri anyowaniwa ndi ati? Komanso promise yawo kwa Malawi ndiyo tani? That's a good question. Ndifunso labwino kwambiri. Mukufunsa kuti kodi inonso pano DPP ili bwanji pano kutengera ndimene lili mbuyo. Kodi composition yake ili bwanji? Pali zinthu ziwiri zimene zikuchitika. Tili ndi atsogoleri athu amene ali ndi experience. Atsogoleri athu amene ndi experience yakuyendetsa boma amene ali patsogolo pake. Nditi ndi achinyamata amene akufuna kuphunzira kwa akuluakulu amenewa kuti kodi boma kapena kuyendetsa chipani zimakhala bwanji. Amenewa achinyamata amenewa abwera kumene mutati muonesese bwinobwino ndifotokoze ti ndi Honorable Asami Suleiman alowa kumene ku NGC nda
organizing secretary. Yes. Tili ndi achinyamata ena azimayi amene alowa kumene, tili ndi amandeule analowa kumene kuja kuli, tili ndi Francis Masamba azimayi okhaokhata amene, tili ndi kunali ndi Aganda kumene kuja, tinali ndi ndani I think we find honorable Mama Gonjwa. Yes. A number of people that had gotten very new, and not forgetting myself, netusinalitu mu dindo ina wose before 2020, before 2019, inenali ku business, nali ku corporate world, koma na national president in the national publicity sector koyambia. So we have new faces, new talent, people that are fresh and raw. Akuphunzira ntchito kwa akuluakulu. Chifukwa choti kuti pamene tikunyamuka kupita kutsogolo, tikuona ngati kuti it's full house. Trusted leadership, proven leadership with Professor Arthur Peter Mutharika, and also a few other leaders. We have Honorable Bright Isaka, very experienced. Honorable Amwana Mveka, very experienced. Honorable Mukito, also an accomplished administrator. It's so new faces are coming. A whole team. Yes. A blend of, I think, amanena kuti the old know the way, but the young run faster. Exactly. So I think from what you are saying, I can picture that we have blended the ones who know the way and those who are going to run faster. Exactly. But how are you going to assure Malawians, if wadu panopa kumalawi kuno kuli mpungwe wa economy, zinthu sizikuyenda? Now, with this proven leadership ya Professor Arthur Peter Mutharika plus the new blood yomwe ikuphunzira komanso ikuyenda chifupi ndi azisogolera omwe ali proven, what promise does Democratic Progressive Party have to give to Malawians? What assurance in terms of economy and good governance? Thank you very much. Assurance in terms of economy, good governance. Kapena kuti chembekezero cha Malawi kwa ifeyo pankhani ya kuyendetsa chuma zikhala bwanji, pankhani ya kuyendetsa boma zikhala bwanji. Yes. Ndiye tikubwerera somboyo tiyankhe chonchi kama nkhafuso mmene mu 2014 dziko lino lidawonongeka kwambiri. Perekani chitsanzo chimodzi. Nthawi imene yakudali Kashigeti. Yes. Amene anali mboma amenemo, boma la PP, adaba ndalama zambiri. Tinalinso ndi mavuto akukwera kwa zinthu ngati meza kwera pano. Ma interest rates amafika 40% chifukwa ndalama zike zinabedwa ndezi magwisidwa ntchito ndiwo amene aba ndalama. Anthu ena analibe ndalama. Kunali mavuto ochuluka. Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP anabwera mboma ndi kukonza zonse zichi. Interest rates tibandika kukongola ndalama, chikongola zacho kwakongola pamene ukatenga kongole ku bank makapereka 12%. Zinthu zimakhala tikumakambatu zinthu tizifotokoza pano. Chifukwa tikamati economy tizitenga ku economy ija ndikuifotokozera munthu pa nyumba pake kumudzi wakhala panja pa nyumba yake, nyumbayo ya maudzu munthuyo, sikuti munthuyo ngochita bwino. Titenge munthu amene uchi akuimva bwanji kono kuti akagule mchere pa nthawi imeneyo amagulira mtengo womverera pano udabwera zedi, akagule sopo wotangosamba kapena achapire nthawi imeneyo amakwanitsa kugula. Panopa anthu sakugulanso masopoyo ayi, sakugula, akukanika kugula sopo adabwera zedi. Sugar ndi kuti ungadye phala la sugar komanso kuti ukalipeza bwanji phalalo chifukwa chakuti ufa kulibe. Chigoba chimene kuti ukachigule pano chachimanga mchokanika kuti uchigula. Koma nthawi imene ya Professor Peter Mutharika mu 2014 zinthu zimenezi zinali zopezekeratu. Ndiye mukamati tikuyapatsa chiyembekezero chanja Malawi, tikunena kuti ngakhale mwazunzika padakali pano, ngakhale kuti mukudya chitedze padakali pano, ngakhale kuti mukusowa ndalama yakuti mungakagule zinthu zimene mazifuna padakali pano, kapena mukulephera kuti ana anu apite ku sukulu padakali pano, achinyamata mukulephera kutakataka mukungoyenda mtawuni kusowa kuti muvuyenda bwanji, Professor Arthur Peter Mutharika akubwera chifukwa chakuti adagwirapo kale ntchito imeneyi. Wa experience sudafika pamenepo ndikuyamba kuwerenga mabuku ma theory kapena kupanga izi kumapanga testing on the lives of people of Malawians. No. Angofika tsiku loyambirirayo kulowa pa desk ndikuyamba things that testing theories amanena kuti
we have to think globally and apply it locally. Yes. Pomwe ena sopano akumaganiza locally Yes. and trying to apply it Yes. globally. Atiso sisa. Yes. What theory is that? I'm a finance expert. A chartered accountant. I really don't know this thing that these guys, this policy that they are pursuing. It's a total flop completely. That's why Yes. this economy is in this mess. We are looking at interest rates over 35%. We are looking at inflation over 30%. We are looking at forex hardly is there. You are looking at debt. They are borrowing this direction, that direction. They are borrowing from everyone. You are looking at even the way they are applying the money that they have borrowed. They're stealing that money. Akukatenga kwa gula kumabuchale, kumapanga zose, kumatenga drama zija kumapasa antu, people buying akuti mavote kuwapasa 5,000 pitandika palembetseni iya mwakuti mafumu. It's total completely in this country is in a mess. Why? Because we have people, the people that are there. I will not be apologetic. Okay. We have Atsogolele, Chipani Chamale Congress Party, who are not Atsogolele. They are not even leaders. They are not supposed to be called leaders. Ndiye inuyo mufuna munene kuti ndino mtsogoleri. Ngati a Shadrack na Malomba mukazipanga compare the current crop of leadership yomwe tili nayo. So maybe for me to answer that question, Yes. here we are discussing the DPP and whether it is ready to govern. Very true. We are discussing whether Professor Arthur Peter Mutharika is a proven leader to govern, to get us out of this mess. Chabu. Now, as I said, Tinda Nyamata Munchipani. Amena kugwira ntchito ndakuluakulu. Omwe inuyo ndi mmodzi. Ineyo ndine mmodzi. Mwa Nyamata acha. Yeah, ndine mmodzi. Now, pamene ndili mmodzi, what is my role? Mwina funso lanu ndilipange refine pang'ono. What is my role ngati ne wachinyamata? Kodi ngati wachinyamata ndithamangire patsogolo kapena ndigwire ntchito yoti ndiphunzirenso kumene akuluakulu amene anaphunzira kale andi experience ndiphunzire. Ndiyeno mukandifunsa kuti are you a leader? I am a leader, but I'm a leader learning. A leader that is learning to lead also from the best. I'm a leader learning to lead from the best. And who are these? Who are these best leaders? In my view, you will find them in DPP. And in particular, I will single out one person. That's Professor Arthur Peter Mutharika. He is the only one. No, there is no one. There is no one. There is no one. There is no one. Mukucheza kwathu I think itakamba zambiri mukukamba ngati a publicity secretary komanso a official spokesperson wa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimwanena kuti there is only one leader yemwe mukukhulupirira kuti is able to take Malawi out of this mess created by Malawi Congress Party. Inuyo, not as a party spokesperson, koma as Shadrack na Malomba. Mukama muona Professor Arthur Peter Mutharika, mumati chani. Chomwe chima kugugudani pantima ndikupangani convince kuti east, west, north, south, Professor Arthur Peter Mutharika ndiye kayo come September 2025 to lead Malawi. Ndi chani. Ziko kwambiri chifanya funso limene. Ndinene kuti ineyo I'm a practical person. I'm hands-on person. Ine sine munthu wakuti ineyo ndimakhulupirira zochitika. And I learn from experiences. I learn ndimaphunzira zinthu zija pakuchita zinthuzo. So you fail, umalephera, you rise up. Ukalephera, umadzuka kapena wagwa, amanena kuti you shall fall 7 times, you shall rise up. Umagwa, ndikudzuka, ndikumapitirira, ndikumaphunzira. Ndi moyo wanga umene uwu. Ndi experience yanga. Ndi kwa inetu. Yes. Ndi maona kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi mene anagwirira ntchito yake mdziko muno. Pa nthawi imene anali president kuchoka mu 2014 kuchoka 20 kuzafika 2020.
ndi mmene economy inalili komanso ndi mmene amakhalira pa nkhani za maufulu kuti anthu atha kumayankhula osamanga anthu osaopseza anthu anthu amapanga kuja ma demonstration osathusha anthu. Ine kwa ine ndimaona kuti mtsogoleri kwa ine ndi uyuyo. Andi pamene ena ndetu tikakwirano mbuyo timapangano timafotokoza chonchi pa nthawi imene yoyo titangochoka mboma. Yes. Anthu amaganiza kuti no basi ena tikamanena kuti APM ayimanso samatimvetsetsa kuno bwino. Tikamati APM ayimanso samamvetsetsa kodi mutayimanso mukutanthauza chani? Pafunso lanu loti mukamandifunsa choncho mukundifunsa kuti inu mumati APM ayimanso ndipo akukayimanso padakali pano mukaona chani? Kwambiri mukaona chani? Timaona utsogoleri, proven leadership, kuti munthu uyu pa nthawi imene analipoyo amagwira bwino ntchito yake. Amalawi kunalibe njala sitimadya chitedze, Amalawi timaganyu timapezeka, ana ku sukulu amapita, kuchipatala mankhwala amapezeka, zakuba za ukatangalezi. Munthu ngati waba kapena anali nduna amachotsedwa udunduna samamuteteza ngati mene akutetezera wawa chifukwa kuba anthu ena amaba ngakhala kuti mtsogoleri munthu ubi akakhala woyipa amababe basi ngakhala kuti mtsogoleri pomwe timaberedwa abe atsogoleri loko kunyumba anthu amatibera loko mabizinesi mwathu amatibera koma munthu uja akakubera ndikumamusunga abe pamalopo ndiye kuti iweyo kuthandizira kuti azipita abe kono zikuchitika pano atsogoleri apano ndi amene akupanga zimene. So nkhani yayikulu ndiye kuti ine ndimakhulupirira kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ali ndi mayitanidwe autsogoleri kuti tikonzenso dzikoli tilibwezerenso mmene linalili. Tikamalipanga chonchija ifeno tikuphunzira anafe onse akuphunzira ndiye kuti nzeru zawo zija atipatsano achinyamatafe kuti kutsogolo kuno tidzathe kupitirizanso ndi legacy ya ku proven leadership mapita kutsogolo. Mwakamba mfundo zofunikira kwambiri. Amalawi nonse kulikonse komwe muli omwe mukutimvera, I think it's now the right time for us to compare and contrast. Let us look at fiscal policy, monetary policy, consumer protection yomwe boma la Democratic Progressive Party linali nalo pamene limalamulira dziko la Malawi. Pano, what is happening to consumers? Consumers are being robbed left and right. The economy is bad. Nothing is being protected. Mene akukambira onabona malombo kuti umbava tu wachuluka mboma. So I think ndi nthawi yoyenerera kuti even ife achinyamata tiunikire kuti Professor Arthur Peter Mutharika, yes indeed ndi munthu wankulu, but he knows the way. If we are going to run faster, but we are going to be behind Professor Arthur Peter Mutharika adadi. Onabona malomba. Muli ndi china choti pamene tukambirana pano just to share with our fellow Malawians? Yes. A promise of hope? Yes, quite a lot. Chabuno? This nangasi program yangu yamba tangamba kumene. Kuyambirira. Ndi tukufuna kuti no Amalawi tapatse chiyembekezo. Ndimafuna ndipatse ndiyankhule mawawa makamaka kwa chinyamata. Tukufuna chinyamata atengepo mbali pa nkhani zizakuyendetsa dziko lawo. Tikamatero tikambira mmene tili pano. Yes. Ndondomeko yathu this podcast program mwapanga initiate ndinu ya chinyamata Kwambiri. kutengapo gawo talimbikitsenso achinyamata osiyana-siyana kumene muli. Let's not just be observers. Tisamangoyang'anira, titengepo gawo. Tikupita akundi kuchisankho. Tikufuna achinyamata abwere ena akhale ma volunteers. Azitha kuyenda door to door ndikuwafotokozera anthu za ubwino wakubwereranso ku proven leadership ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ubwino wa ma technical colleges amene Professor Arthur Peter Mutharika anayika pa nthawi imeneyi. Ubwino wa zintchito tikukamba pano anthu amene akuti azipita ku Israel achinyamata. Panopa zonse zija zidaferatu. Mwayi wokuti ndo tikonze tsogolo lathu tikhale ndi tsogolero kuti azidzandimvera. Tikapempha kuti bwana timafuna kuti notapeza mwayi wopita kapena ku Israel, wopita kapena ku Saudi Arabia, wopita kapena kuti ku South Africa, wopita kuti mabwana awo azidzatimvera kuti azizaona kuti ana anga awati akufunika mwayi woti atha kugwira ntchito kunja.
mwayimene utabwera ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndeni maona kuti titengepo gawo Anyamata mwina tikamangodandaula kuti dziko lathu silikuyenda bwino tisakutengapo gawo sizikhala bwino. Tiyeni tifikire wina aliyense wa Chinyamata, azimayi tiyeni tikafikire na amayi aliwonse amene akuvutika, ife azibambo tiyeni tionetse chitsanzo chabwino, tifikire wina aliyense. Tikufuna kuti pomazafika pa 16 September 2025 aliyense amene akufuna dziko lino likhale labwino. Sitikukamba munthu yekhayo amene ali wa DPP ayi. Sitikukamba wina amene ali wa DPP yekha ayi. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika pamene akuyima sikuti akungoyimira DPP okha, akuyimira Amalawi onse. Njira ya DPP ndiyongofuna kuti chotengeramo chakuti tikafikire ndi Professor Arthur Peter Mutharika kutumikira anthu mboma, koma ukukatumikira Malawi aliyense. Ndi tikufuna aliyenseyo, kaya inu amene muli mzipani zina, muli ku Malawi Congress Party, bwerani mutengepo gawo Professor Arthur Peter Mutharika akatitsogolera. Inu UTM Achinyamata bwerani mukatengepo gawo tikalowe kuti Professor Arthur Peter Mutharika 2025. Ndikufuna onse azipani zonse tindigwireni ntchito limodzi kuti tikatenge dziko lino ndikulikonzanso ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna kuti mawu omaliza ndi amenewo. Mwina kutsogolo kuti khala tumaunikirana kuti manifesto yathu ili bwanji kuchokera ku Chipani, ndikaso ndikubwera kutsogolo kuno kudzafotokoza kuti manifesto yathu akuyenda bwanji, kuti ma developments zikuchitika bwanji mchipani. Ena kumukhaso azifunsa mafunso kuti a DPP mukhala ndi ma alliance, tizakhaso tikufotokozera kutsogolo kuti nkhani ya ma alliance idzakhala kuyenda bwanji ndipo ikuyenda bwanji. So our viewers, people that are following us, people that have joined us today on this broadcasting, stay tuned because a lot is going to happen. We are going to be bringing you a lot of topics, a lot of discussions, a lot of news, and we would want you to be part of this program so that we together. We also want to have your feedback, how we have started. By the way, I wanted also to say this. This is the initiative that our youth in the DPP apanga. Tukudziwa kuda kumala Congress Party so muganiziraso kuti mupakeso initiative. Pajani makope kati. Makonda kukopera. Kukopera ndi kwabwino. Komano suti mukopere china chilichonse. Mwina kukopera mpaka na Democratic Progressive Party, kukopera mpaka na AI Professor Arthur Peter Mutharika. By the way, we are saying yes, you can be promoting our president. That no problem about it. If you are promoting our president, because he is the president for all. But yes, this is the way to go. If you can copy, please copy, but don't plagiarize. Make sure that you are authentic, you are original. Some of us could have ideas, but the implementation and refining and modeling and so forth requires creative minds. So at Nyamata DPP, this program, we are live broadcasting. There's a lot that we must do in the party. As I said, let's continue, let's be dedicated. But so Golo, what we are doing is not just for us or for you alone. You are also ambassadors representing so many youth out there that would have wanted to be with you or to be what you're doing, but maybe for other reasons they cannot, and you are representing them. So continue to do what you are doing and do it well. Thank you very much. Ndathokoza kwambiri Honorable Namalomba. I think ndingopanga ku pinpoint chinthu chimozi, mwapanga shed more light on hope, promise and direction yomwe Democratic Progressive Party ili nayo pama youth aku Malawi. I would like to emphasize kwa Achinyamata onse omwe tili pano, Nsanje, Tuchitipa, Mulanje, Turumpi, Kumbulunji uko, chipani cha Democratic Progressive Party chimapanga promote my talents, my ideas and every ability you have. Each and every person, wherever you are, let us use our talents positively so that come next year we move on the right track with Professor Arthur Peter Mutharika. Amalawi, tikuthokozeni pokhala nafe pa podcast yathu yambirira. Ndithokozenso Honorable Shadrack Namalomba. Ndikugwireni chanza. You know, you are a very busy man.
ndikuziwa penaso akufune akukwizingeni ku parliament kuchitika zambiri, but I understand there is anarchy, but you are a man of peace, and the message yomwe mwabweresa pano it's hope, osakamba mavuto omwe mukumana nawo ngati munthu, but we hope this is going to come to an end soon and very soon. Arthur, those are kicks of a dying horse. You know, when the horse is about to breathe its last, what Yes. it does, it throws, legs aimlessly, and that's what you see. My Congress party is gone. It's gone completely, and they will be doing this. They will be doing this. Even distribution of AIP, kapena kugawa chimanga, kapena kugawa jana, azingopita pena pake ukagawa, kapena kugawa pena pake, zikazopanda dongosolo, azingopita kwa menyandu, azingopita kwa Zikwanje. kamangandu, basi zopanda chikoka kweli zankhaza. Ndiye musadandaule nazo. When you would want to fight for people, leaders must be willing and ready to die for the people that they are fighting for. So what you see happening to members of the Democratic Progressive Party Yes. is that service or service and their dedication And passion and passion to Malawians. save Malawi. Thank you very We much. are ready. I'm also ready. And I am also ready. In the words of one honorable Kamlepo Karua, Anatishana who said, "Ndanyamulagaliji kwa majanga." Pamene Mungu andipeze kwa muntu ndipeze ndipita ku polisi. Kuli mange. tiri kumbuyo kwanu, ndipo ngatafuna kumanga inu amanga tonse, ngatafuna amange Profesa Arthur Peter Mutharika amanga Malawi wina aliyense. Zikomo kwambiri Amalawi kulikonse kumene muli, kulikonse kumene mumationera. Ino inali DPP podcast. I was your host Arthur Malua. Today my guest was Honorable Shadrack Namalomba, our party publicity secretary and spokesperson for our president. Until next time, I say Like, share, Malawian cameras, right.